Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi 24 Mars. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Prezidan Wavel Ramkalawan in fer son premye konferans lapres pour sa lannen e sa i fek terminen en pti pe letan pase. Plizyer lazans e departman in zwenn ansanm bomaten State House pour diskit lo lafason pour anpese ki annan linondasyon dan lavil e Mont Fleuri ankor. Osi dan bilten, en group travayer Departman Tourizm in konmans en kanpanny pour anrezistre bann biznes touristik lo paz Destinasyon Sesel avek en laplikasyon apele Parapi. Touzour dan bilten, bann diferan departman e sekter ki annan lyen avek byennet sosyal bann zanfan in ganny prezante avek en lenformasyon ki pou permet zot ofer bann zanfan led ki zot bezwen anver zot devlopman. Annou vwar bilten an detay aprezan. Green Island Construction Company, GICC, i form parti Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, ki en lakonpannyen gouvernman, e gouvernman pou servi GICC pour fer son bann proze, akoz pri ki i ofer i bokou pli mwens ki bann lakonpannyen prive pe ofer. Prezidan Ramkalawan in dir sa letan i ti pe reponn kestyon zournalis lo size bann diferan proze konstriksyon, parmi konstriksyon lopital La Digue ki lakonpannyen GICC pe ganny kontra pour fer. Sa apre ki dan lepase ti annan bokou kestyon lo sa lakonpannyen e osi koze ki GICC ti pe al fermen. Prezidan in dir sa dan sa premye konferans lapres an direk ki in fer avek medya ki'n fek terminen en pti pe letan pase. Gouvernman i konnen ki pe pase avek IDC. E IDC konman en lakonpannyen ki pour gouvernman, i diskit tou son bann keksoz avek gouvernman. Kot i annan, e nenport ler ki en Manm Lasanble i demann en kestyon, Vis Prezidan ki portfolyo IDC i tonm anba li, ansanm avek son CEO e nenport lezot teknisyen, zot al devan Lasanble pour zot reponn kestyon e donk i annan latransparans. Mon kapab dir avek ou, nou konn egzakteman larzan ki IDC i fer, e menm atraver GICC, e alors gouvernman in pran serten desizyon pour li dir, be sa i en lakonpannyen gouvernman, e alor akoz nou pa servi son servis? E nou'n fer serten balans pour nou regarde an term konbyen en lakonpannyen prive pou koute e konbyen ki nou pou ganny li atraver GICC. E mon kapab osi dir ki pri ki nou pou gannyen atraver GICC, ki nou gannyen atraver GICC, i bokou mwens ki avek bann lakonpannyen prive. E ki nou fer? Nou fer keksoz dan en fason lozik. Letan nou bezwen keksoz, alors nou dir, be sa i nou lakonpannyen sa, pour gouvernman sa. Alors, olye zis al depans sepa konbyen milyon an plis, annou servi nou lakonpannyen. E pour lopital La Digue, pour lopital La Digue, pri ki GICC pou fer lopital, i tonm within sa bidze ki UAE in sponsor nou. Si nou ti pou al, parey nou ti'n konmanse negosye avek lakonpannyen prive ek tou bann lezot keksoz, i ti pou kout nou kat fwa plis ki sa larzan ki nou pe gannyen pour finans sa proze. Alors, otomatikman, nou fer li. An plis ki sa, akoz i nou lakonpannyen, nou kapab dir avek li, met priyorite. Ozordi, par egzanp, nou pe refer Libreri Nasyonal. GICC ki pe refer li. I pou kout plis ki 50 milyon. Si gouvernman ti pe met en tender, apre sa, gouvernman ti bezwen pran en loan pour peye. So wi, gouvernman pou servi GICC, akoz GICC i form parti IDC, e IDC i pour gouvernman. E Msye Glenny Savy i en zofisye gouvernman. Msye Glenny Savy i accountable to VP, konman sa dimoun ki ki ansarz IDC, ki IDC i tonm anba li, e i osi accountable to Wavel Ramkalawan, ki Prezidan Sesel. Eski sa i pa dezavantaz lezot kontrakter? Wi, i kapab annan en dezavantaz. Me ki mwan mon anvi? Be si GICC i kapab fer keksoz pour 2 milyon roupi, akoz lot lakonpannyen li i pou fer pour 10 milyon? Zis akoz i pour gouvernman? Alors, mon anvi ki dimoun i vin rezonnab. E Prezidan Ramkalawan in dir ki pei pe met pare pour lenpak lager ant Ikrenn e Larisi. In dir ki pei bezwen fer fas avek larealite tel ki pri komodite pou monte akoz bann logmantasyon dan pri petrol ki annan lo nivo mondyal. Mwan, mon ti pe look forward pour lannen 2022. E tou nou progranm avek IMF ti lo target pour nou fer pli byen. So, mon pa anvi servi Ukraine konman en leskiz, as if konmsi mon'n ganny en nouvo leskiz, deza nou pe servi Ukraine konman en leskiz. Non. Me se larealite. Avek lenvazyon, pri petrol in monte. In depas 100 dolar en barik, e la i anviron 110 dolar en barik. Ozordi, akoz Ukraine i enn bann pli gran prodikter wheat, dible, i fer ki ozordi dan lemonn antye i annan sa problenm. Nor Lanmerik i deza annan sa problenm. Delwil. Ozordi Moris, par egzanp, Moris dan bann supermarket, en Morisyen pa ganny drwa aste plis ki de boutey delwil. Konmsi zis pour montre ki pour dir i annan bann restriksyon ki'n deza konmans arive e ki alors i pou annan lenpak dan diferan fason. Nou espere ki pour dir son lenpak i pa ava sa degre for lo nou, me selman nou bezwen met nou pare pour sa lenpak. E nou pe esey prepar nou. E Minis Finans ti fer en prezantasyon devan Lasanble Nasyonal, kote in koze lo kwa ki bann lenpak ki kapab arive. E la pour le moman, parey mon pe dir, nou pe navige la pour le moman. Pri dolar pa'n, roupi pa'n devalye, nou lendistri touris i ankor pe marse, me selman sa pa vedir ki tou keksoz pou kontinyen dan sa menm dimansyon, parski nou pa konnen ki lot laliny ki sa lager i kapab pran li menm. In annan en rankont bomaten State House pour diskit sitiasyon delo monte dan lavil Victoria e osi Mont Fleuri. Plizyer desizyon in ganny pran pour anpese ki delo i mont ankor e afekte bann biznes, lakour dimoun, propriyete e blok trafik. Sa i enkli fer travay irzan pour konstri en miray akote larivyer Roson. Apre sa gro lapli ki ti tonm en sel kou le 11 Mars, plizyer departman ek lazans ti vizit lavil Victoria e distrik Mont Fleuri pour gete kwa ki'n fer delo monte dan sa de landrwa. Apre zot evalyasyon, zot in zwenn avek Prezidan Wavel Ramkalawan bomaten pour diskit lo sa bann problenm e trouv bann solisyon. I annan plizyer pwen ki tous lanvironnman. Apard bann salte ki'n akimile dan larivyer, avek letan, en kantite later ek gravye in akimile e fer ki i annan mwens lespas pour delo larivyer pase. En desizyon ki'n ganny pran, se pour fer en netwayaz dan sa bann larivyer. Dernyen fwa legzersis ti ganny fer ti an 2018, sa vwayaz i pa ti ankor ganny prevwar pour ganny fer la. Me vi ki i annan en nesesite, nou pou lans dan en progranm la pour nou al refer en nouvo kanpanny desilting dan tou bann louvertir larivyer dan lavil. I osi annan pour fer avek evalyasyon bann drenaz, pa tou ki pour lanvironnman ki pou konstri, me lanvironnman i kapab partisip dan evalyasyon. E lo sa kote, nou annan nou bann dimoun ki annan bann partner nou kapab travay avek pour nou vwar kote i annan bann rekomandasyon pour nou amelyor drenaz dan lavil. I ekspekte ki enn fwa larivyer in netwaye dan lavil, Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz pou fer netwayaz regilyerman, ki sa ava pa selman anpes delo monte, me koup lo kou pour fer bann gran netwayaz a lonterm. Parmi lezot size ki'n ganny diskite, i lafason ki lavil Victoria i ganny netwaye pour anpese ki salte i ariv dan drenaz. Sa i en kestyon kontra, i en kestyon lafason ki kontra i ganny egzekite. Parey nou konnen, avan dan lavil Victoria ti napa blower, dimoun ti pe servi balye. E zis en kestyon modifye kontra e donn nouvo lenstriksyon bann kontrakter pour zot pa servi sa bann lekipman pour fer sa bann travay avek. Size lenfrastriktir in osi ganny diskite, par egzanp, bann kab ki pas dan drenaz. I annan serten landrwa, parey anba pon larivyer Mintry ki pas ant vye STC ek Camion Hall, kot i preski napa ditou landrwa pour delo pase ler i annan gro lapli. Dan sa bann kab, i annan ki pour PUC, i annan pour bann lakonpannyen telekom. Parmi, i annan bann ki pe nepli ganny servi, me zot ankor la. I osi annan bann striktir ki'n ganny konstri par lao bann larivyer ki kapab ede anpes delo sirkile. I annan tou en legzersis pour nou, parey mon dir, dan nou plan medium term, i annan tou en legzersis pour nou etabli zisteman kwa ki, bokou sa bann lobstak nou deza konnen, e i annan bann more in-depth konsiderasyon ki nou pe fer pour nou zisteman idantifye kwa egzakteman ki pou ganny fer. Obviously, i annan keksoz ki pou bezwen ganny demoli e reabilite pour zisteman pran sa bann fonksyon byen. Sitiasyon delo monte Mont Fleuri in osi ganny diskite. En pwen irzan se pour fer en miray pour anpes larivyer Roson ariv kot lakaz dimoun. I pou en pe parey sa miray ki deza la akote nouvo flat Cocat Estate. What came out very strongly dan sa lensidan, se larivyer Roson in ganny basically overwhelm avek kapasite delo. E akoz kote Cocat Estate i kote ki pli ba, sa bann delo in devid lo kote ki pli ba. Delo in find the easiest path pour ariv kote i bezwen arive. So, ki nou pe plan pour konmans fer sa lannen, i annan tou travay ki nou pe konmans pour zisteman planifikasyon retaining wall avek larivyer, avek boundary wall ki pou basically define en pti pe profile larivyer lo sa kote. En proze a long term i pou refer sa pon ki larivyer Roson i pas anba la, obor Kordgard Mont Fleuri, pour ki ankor i annan plis lespas pour delo pase. En keksoz ki ti evidan dan sa larivyer Roson apre sa gro lapli, i sa kantite keksoz ki ti'n pri dan bann pye mangliye, tel ki lenz ek lobze plastik. Sa in fer ki sa bann lobze pa rann lapel dan lanmer. Me anmenmtan, in ganny fer remarke ki sa in osi anpese ki delo i sirkile e in ganny sizere avek Minis Joubert pour retir serten sa bann plant ki ede retir plis karbonn dioksid dan ler. I still en lespas natirel ki nou bezwen proteze, me dan bann ka kot i pe antre dan bann louvertir ki pe anpes mouvman delo, la nou pou bezwen kontrole. Nou pa'n dir tire, nou pa pou dakor avek sa prensip tir tou, me nou pou dakor ki i annan serten ka kot nou pou bezwen kontrole, sirtou kot bann rasin pe antre e pe koz bann sediman pour akimile. La nou pou bezwen fer sir ki nou annan sa deblokaz e nou les delo koule. Me nou konpran ki nou tou ki mangliye i stabiliz lakot. Alor, i pa enn nou lobzektif pour nou tir mangliye lo lakot. Me plito fer ki dan bann landrwa kot i bezwen, nou bezwen annan drenaz, mangliye pa vin en lobstak e pa agrav problenm pli anndan. Larivyer Kebek ki pas ant lekol segonder Mont Fleuri ek legliz Bon Paster in osi en pwen konsern. Omwen de propozisyon in ganny fer pour anpese ki i inonde. Enn se pour fer sa larivyer pas pli drwat enn fwa in ariv kot Grande Route pour anpese ki debri i kal dan kwen miray. E lot, pour redwir lakantite delo ki antre dan sa drenaz par fer larivyer ki sorti Foret Noire al direk dan lanmer. Me salte ki dimoun pe zet kot pa sipoze i alarman, e Prezidan in demande pour fer dimoun ki pe zet salte malapropo pey en lanmann. Nou bezwen revizit lafason ki nou fer bann vizit, pour nou al vwar byen lo bann propriyete prive, sirtou bann ki tonm dan bann landrwa kot delo i pase. Nou konnen pour dir i annan plizyer bann landrwa kot i annan bann akimilasyon, par egzanp lo televizyon, enn bann kontrakter ti montre en landrwa dan St Louis kot dimoun pe zet salte anba miray. E nou bezwen al vwar sa bann landrwa, pa dan tou ka ki ou pou kapab deal avek sa propriyeter prive, par egzanp, sa ka St Louis, i en ranpar kot sa propriyeter napa okenn kontrol lo la, e dimoun pe zet salte dan sa landrwa. E alor ou bezwen fer plizyer lezot mannev pour kapab anpes dimoun zet salte la. Me nou pou bezwen elarzi lafason ki nou fer travay e retourn sirtou pli anler parmi bann propriyete prive e kot bann lakaz zot menm, akoz i annan dimoun ki ozordi, menm si nou annan fasilite, zot pa pe zet salte dan bin. Zot pe aktyelman kit li deryer zot lakaz, zot pe akimil li dan bann ranpar, ki fer ki letan lapli tonbe i ale. I annan lafreyer ki si sa sitiasyon malzer salte pa sanze, olye lefe sanzman klima ki detri Sesel, i pou salte. Prosenn reinyon pour diskit plan daksyon i le 28 Avril. Pandan sa bann dezas ki'n arive dan Victoria e Mont Fleuri, serten dimoun in demande ki rol ki Divizyon Zesyon Risk e Dezas in zwe. Son direkter, Robert Ernesta, in dir ki son divizyon in fer son travay deryer lasenn. DRMD antan ki i en management agency, i sa bann legzersis parey in fer ozordi, that DRMD should be involved in. Once annan en flooding, it is the responders that will be there. Parey ou war ozordi. Si pou annan en responder, en flooding, it will be local government involved, contractors involved, LWMA involved, Ministry of Environment involved, to sort of put everything together. So at the end of the day, you won't see DRMD personnel on ground. DRMD will be there in the background managing the response and the coordination. That is why petet en kantite dimoun pe rode kote DRMD i ete. DRMD pe travay li. We are there to coordinate the response of all the responding agencies. En pti zanfan 13 mwan in admit dan init swen entansif lopital Sesel, sa swivan en lensidan La Digue ki enplik en transpor. Son sitiasyon in ganny dekrir konman kritik dapre kominike lapolis. Lapolis i dir ki zot ti ganny alerte lo sa lensidan ver 8h07 bomaten e ki zot in konmans en lanket dan sa lensidan. Touzour dapre kominike lapolis, en garson 20 an, Jean-Michel Dufresne, ki reste Saint Louis, in prezimen noye ozordi ver midi edmi. Sa lensidan in ariv kot Waterfall Grand Anse Mahé, kot PUC i ramas delo trete apre redistribye. Dapre rapor, Jean-Michel, ki pa konn naze, ti'n al rod delo pour bwar letan i ti glise e tonm dan delo. Enn son koleg travay ki ti avek li ler sa lensidan ti arive, i dir ki i ti esey sov li, me i pa'n kapab. Jean-Michel ti travay avek Divizyon Lafore. E lapolis in dir ki lanket pe kontinyen pour etabli sirkonstans lanmor Jean-Michel, an atandan rezilta letopsi pour determin lakoz egzakt son lanmor. Dan en lot kominike, lapolis pe demann Michel Estrad, aze 50 an, sorti Leniol, pour pran kontak avek son fanmir oubyen pour raport kot okenn stasyon lapolis. Michel Estrad ti kit lakour son fanmir depi yer swar, Merkredi le 23 Mars, e ziska prezan son fanmir pa konnen kote i ete. Lapolis pe demann nenport endividi ki'n vwar oubyen annan lenformasyon kote Michel Estrad i kapab ete pour kontakte zot sant komann lo 4 28 80 00 oubyen call gard Beau Vallon lo 4 28 80 96. Minister Lanvironnman in konfirmen ki dan travay ki zot pe fer Anse Fort, Anse aux Pins, zot pe konble en morso dan lanmer. Direkter Zeneral pour Zesyon Salte, Ranforsman Lalwa e Permi, Nanette Law, in dir ki zot pa kapab konfirmen kote sa kontrakter in ganny sa later ki i pe servi pour konble sa landrwa. I dir ki i fer de semenn depi ki tou lotorite konsernen pe swiv sa proze de pros e zot ti'n menm donn en notis pour ki sa proze i arete. Nou pe koz reklamasyon ki obor kot Kacholo. E wi, nou'n ganny alerte. Annefe, depi semenn pase, nou pe pran aksyon lo sa devlopman ki pe arive. Annefe, letan nou'n ganny alerte, Minister letan in ganny alerte, nou'n issue en enforcement lo devloper ki pe antreprann sa louvraz, e ansanm avek Lotorite Plan, i osi annan en stop notice ki'n ganny issue lo sa devlopman. I vedir ki sa devlopman i pa pe fer dapre laprouvasyon ki'n gannyen. Ler nou pe koz dapre laprouvasyon ki'n gannyen, parey i annan bann portre ki pe ganny pase ouswa sirkile lo rezo sosyal, i annan later ki pe ganny servi, e mwan mon pou konfirmen ki pour le moman nou pa konnen kote sa later i sorti. Ler nou pe koz sa later, sa bann salte ladan, nou pa konnen kote i sorti. E se pour sa rezon ki nou'n bezwen pran aksyon depi ler nou'n ganny alerte. Vedir prezan ki nou pe fer nou, se ki ansanm avek nou bann lezot partner, ansanm avek Lotorite Plan, nou pe monitor, nou pe sirvey sa devlopman, nou pe gete si nou bann lenstriksyon ki nou'n donnen, dapre nou bann stop notice, dapre nou enforcement, i pe ganny swiv. Savedir kantmenm i annan bokou koze ki pe dir sa later i sorti lo landfill, zot pa pe kapab konfirm sa? Mon pou kapab konfirmen ki sa later i pa sorti lo landfill akoz nou'n kominik avek lazans responsab pour landfill e zot in konfirmen ki sa later pa sorti kot zot. So nou pa pou kapab selman konfirmen kote ki sa devloper, sa kontrakter ki pe antreprann sa louvraz, i pe pran later pour li vin met la. E a sa staz, eski zot pe realize ki kantite domaz sa bann later ek son bann debri, sirtou ki ladan, pe koze a lanvironnman e sirtou nou lekosistenm? Nou pe prezimen ki wi, i annan domaz ki pe ganny arive, me selman pour mwan, petet pour nou kapab quantify, nou pa pou kapab la. Me selman, an lot mo, mon pou dir ki nou konsernen, nou konsernen akoz wi, kapab annan domaz ki pe ganny fer, e wi, nenport ki lekosistenm i kapab pe ganny afekte, e sanmenm sa ki mon dir ki i annan serten aksyon ki nou pe pran ansanm avek nou bann lezot partner, parey letan sa bann ka koumsa i arive, nou ganny alerte, nou al lo sit pour nou kapab pran aksyon lo la. Si bomaten zot in ganny sans al lo sit laba, ki desizyon zot in pran la avek li, avek sa devloper li menm? Bomaten, wi, nou'n re-al ankor, ankor avek Lotorite Plan, nou bann zofisye kot departman in al lo sit pour nou evalye kwa ki pe ganny arive, e nou'n obzerve ki in annan, ki sa devlopman in kontinyen, in kontinyelman ganny fer, in kontinyelman servi bann later ki pa sipoze pe ganny servi, e nou pe vwar ki nou bann kondisyon ki nou'n mete, i pa'n ganny swiv. Apartir demen bomaten, i pou annan en kominikasyon formel ki pou ganny fer avek sa devloper atraver Lotorite Plan. Vedir Lotorite Plan pou donn li en kominikasyon kot i pou annan li 48 erdtan pour li re-ale, pour li refer keksoz dapre ki sipoze ganny fer, dapre bann kondisyon ki ti ganny enpoze lo li letan ki bann notis ti ganny servi lo li. So, prezan, si pa fer la, apre sa 48 erdtan, i vedir ki aksyon pli sever pou bezwen ganny pran. So, nou pou bezwen espere la, letan 48 erdtan i pase, e sa Lotorite Plan pou pe swiv de pre, e apre pou pran aksyon pli sever lo la. Eden Luxury Accommodations e Creole Cottage i de parmi bann biznes touristik ki'n anrezistre avek laplikasyon Parapi. Sa laplikasyon pou ed bann biznes pou ganny plis vizibilite e osi donn plis lenformasyon bann kliyan ki ti a kontan pas en vakans isi Sesel. E sa i de trwa bann rezon akoz ki Departman Tourizm pe kontinyen avek kanpanny pou ankouraz bann biznes touristik pou anrezistre zot biznes. Steven Marie i en manager servis kliyan avek Eden Luxury Accommodation. I fer 4 an depi ki i pe travay laba, kot parmi son bann louvraz i zer bann apartman e vila lo Eden Island, e osi ede dan formasyon bann travayer ki premye pou vwar kliyan. Steven i dir ki zot ti'n deza konmans ranpli sa laplikasyon, me zot ti'n aret dan milye semen, e la avek led bann travayer sorti kot Departman Tourizm, en lot opsyon i ouver pour zot demontre zot biznes. I pou en platform adisyonnel pour Eden Island Luxury Accommodation. Obviously, nou pe servi bann lezot platform, me sa ki mon kontan avek Parapi, se ki i vann Sesel konman en destinasyon. Setadir ki bokou nou bann kliyan ki vin isi, zot konplimant zot vizit avek an restan dan bann lezot etablisman. So, sa i pou bon akoz zot vwar tou sa ki annan, e zot kapab konplimant zot vizit Eden Island Luxury Accommodation avek bann lezot destinasyon kot zot anvi ale, swa Mahé, swa Praslin, swa La Digue. Ti annan set lekip an tou, e zot ti'n eparpiye en pti pe partou lo Mahé. En lekip ti apre diriz Anse Déjeuner, kot en lot letablisman touristik apele Creole Cottage Apartment. Propriyeter sa letablisman, Julienne Madeleine, in konmans sa pti biznes 4 an pase. E i dir ki sa laplikasyon pou ed bann dimoun pou konn plis son pti biznes, vi ki ti napa bokou landrwa pou promouvwar son biznes avan. Mon krwar i en bon keksoz, akoz pour en pti biznes ki nou annan, avek sa progranm Parapi, mon krwar i ava fer nou ganny en pe plis rekonnet pour nou kapab grandi, akoz nou ti'n fek konmans avek en pti, pti keksoz. Me selman mon ti pe mazin pour nou al lo booking.com, pour le moman mon fer isi Airbnb. Isi nou parey zot ava war, nou pres avek airport, petet 2 minit dan en loto pour ariv airport. Nou ganny bokou kliyan transit, toulezour nou annan kliyan. Nou ganny kliyan fanmir ki menm vini pour reste pour en semenn tou. Parapi i en platform ki kolekte lenformasyon bann prodwi dan destinasyon. Bann biznes tourizm i kapab anrezistre e kree zot lalis dapre bann diferan kategori. Pour lemoman, i annan 12 kategori e i enkli akomodasyon, levennman, parmi lezot. Apre ki en biznes in anrezistre, kot i pa zis met lenformasyon, me osi met bann portre e video pour promouvwar zot biznes, la, Departman Tourizm i tyek lenformasyon pour fer sir i korek. Me ki son lenportans Parapi? I kapab permet ou, ou menm, ganny serten lentelizans. Ler nou dir market intelligence, par egzanp, setadir ou kapab konnen, par egzanp, lekel nasyonalite ki'n regard ou prodwi, konbyen fwa in regard ou prodwi, dan ki moman in regard ou prodwi. Petet ou dir, a, be mwan mon ti ava enterese tap dan en marse an partikilye. Donk ou a dir, me petet demen ler mon pe fer mon promosyon, ti ava byen petet mon regard. So, i annan osi sa benefis. Alor, bann biznes ki enterese i kapab kontakte Departman Tourizm lo 4 28 65 00 e ganny plis lenformasyon. Sekter sosyal e trwazyenm sekter ki Lenstiti pour Devlopman Ptit Anfans, ICD, pe travay lo la dan zot zefor pour annan en bon sistenm lenformasyon pour ki bann zanfan i ganny sa led ki zot bezwen pour zot devlopman. Sa lenformasyon ti ganny prezante avek bann diferan departman e sekter ki annan en lyen avek byennet sosyal bann zanfan. Lenformasyon ki ti ganny partaze i sa ki konsiltan Egbert Benstrong in kolekte dan en peryod 2 mwan ta lannen pase avek led bann diferan departman ek sekter dan lakominote. An gro, bi sete pour konnen ki kalite lenformasyon bann travayer sosyal dan distrik, administrater ek lapolis pe kolekte, ki mannyer sa bann lenformasyon pe ganny kolekte e ki mannyer zot pe ganny servi. Msye Benstrong i dir ki in trouv serten pwen for e osi serten defayans. Zot pe servi sa progranm Excel pour zot konmans fer antre zot bann statistics. Se sa bann kalite eleman ki nou anvi trouve pour nou konmans servi teknolozi pour nou process nou bann lenformasyon. E nou vwar pour dir i annan bokou networking osi ki pe arive ant bann travayer sosyal ki dan distrik avek zot bann seniors headquarters, which is a very good sign as well. E par kont osi, i annan pa mal challenge, i annan problenm internet connection, ki mon krwar i en problenm nasyonal, e nou bezwen en bon sistenm internet pour nou kapab fer keksoz bouze, bouz delavan, sirtou kot i konsern data management. Tou sa bann challenges ki'n ganny monte, i bann keksoz ki management i okouran. E dousman, dousman, nou vwar nou, par egzanp, mwan konman computer, vre, avek bidze ki nou annan, nou napa sa kantite larzan, me selman nou pe donn tou social workers zot computer. Preski tou social workers osi la, konman nou pe koze, zot annan zot computer. Me prezan i pa zis annan computer, konnen osi ki mannyer nou pou servi sa computer pour nou anmas lenformasyon e pour nou analiz nou lenformasyon. Savedir nou bezwen osi sipor en dimoun plentan lo database pour ed nou anmas nou bann lenformasyon. Nou pli gro defi nou, sirtou lo kote data management, i pour analiz nou data. Sirtou zot konnen nou travay avek issue sosyal. I enportan pour nou konnen, annan levidans osi pour vwar ki kantite sitiasyon sosyal i ete, dan ki lanpler, e ki bezwen ganny fer pour asiste sirtou bann dimoun ki vin kot nou. Lenformasyon ki'n ganny prezante ek bann diskisyon ki'n swiv, i form parti travay Lenstiti pour Ptit Anfans, IECD, pour annan en bon sistenm pour kolekte lenformasyon lo bann zanfan ki bann dimoun konsernen i kapab servi pour fer bann pli bon desizyon konsernan bann zanfan e donn zot sa led ki zot bezwen e anmenn soulazman pour zot ek zot paran. Menm travay in ganny fer lo kote lasante an 2015 ek ledikasyon an 2020. Par egzanp, letan zot annan bann issues familyal, ok? Zot annan bann lenstans labi, nou konnen pour dir in toultan leka kot sa bann cases of abuse i pran en kantite letan pour solve. Mon krwar sa i en sekter sosyal, i en keksoz ki zot pe travay lo la. So, instead of pran sa kantite letan, letan zanfan i ganny abize, by the time ki rezilta i donnen, ouswa lakour i donn en desizyon lo la, i 5 an, 10 an, disi manrmay in gran e manrmay in fini move on. So, perpetrators i stay at large. E zot kontinyen petet pe fer sa bann akt, akoz i kapab nou al atrap zot dan en lot case pli tar. Sa prezantasyon i premye faz travay ki IsDB pe fer dan sekter servis sosyal. Aprezan, zot pou travay lo bann endikater ki pou an armoniz avek standar enternasyonal e pou anmas bann lenformasyon ki pli spesifik. Bann fanmir ki ti ganny afekte avek linondasyon ki ti annan resaman in benefisye avek en donasyon lavaler en total 25 000 roupi. Sa donasyon i sorti kot Hunteltel, ki in donn Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter. Bann fanmir ki ti ganny afekte i reste Corgat Estate, Mont Fleuri. Lina Lozaik pe resevwar son koupon 1500 roupi avek Administrater Distrik Mont Fleuri, Steve Noel. I enn de sa 15 fanmir Corgat Estate ki pe benefisye avek menm sonm larzan atraver donasyon 25 000 roupi ki Hunteltel in fer avek Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter. Manmzel Lozaik in dir atraver sa donasyon, i ava kapab aste enn de pti keksoz ki ti perdi. Sa ti ler delo ti antre dan son lakaz apre ki ti annan linondasyon le 11 Mars, okazyonnen par gro lapli e larivyer Roson ki ti deborde. Mon santi mwan alez, mon kontan. Ti voucher ki nou'n gannyen la kot STC, napa sa ki nou'n manke. Petet ler nou regard sa nivo sa dezas, ki mannyer zot ou pe cope, konmsi eski ou'n kapab rekiper en pe tou bann keksoz ki ou ti annan, konmsi ki ou'n perdi? Wi, mon'n rekipere, nou'n ganny tou sa ki nou'n perdi, nou'n gannyen. Distrik in ed nou en kantite, kantite distrik in ed nou. Tou in vini, tou in vini, in soulaz nou, zot tou, mon remersi zot tou. Zot kontribisyon i pou al fer ankor bann pti keksoz de baz ki zot a manke. Akoz nou deza distrik, nou deza konmans donn zot en konmansman lo bann zafer manze, lenz, apre en pe bann keksoz materyel. Ler ti fer sa donasyon lavaler 25 000 roupi avek Minis pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, Rosemary Hoareau, General Manager lakonpannyen Hunteltel, Ronnie Matachiken, i dir ki sa donasyon in vin atraver demann ki Administrater Distrik Mont Fleuri, Steve Noel, in fer. E lakonpannyen Hunteltel i pa'n ezite pour donn son lasistans. For us, by giving those vouchers, we feel that at least it will help them, especially for basic needs and commodities with STC, which can assist them throughout the month. And our philosophy of Hunteltel is always give back to the community, and we continuously strive and assist wherever the needs and the possibilities may arise. So we hope this will assist in a good way to the family or families who has been affected throughout the flash floods. Lo son par, Minis Hoareau i dir ki en tel zes i gou pour vwar pandan sa moman letan. It is in time of need that we see the true spirit of giving and lending a helping hand. Many people have come forward to assist in one way or another, be it in kind, be it by voluntarily stepping in to do damage control whilst the rains flooded people's homes, be it by clearing debris, be it by putting equipment and vehicles at the disposal of the team on the ground, be it by giving psychological support, and so much more. All with the common aim of helping those in need, and for that, the Ministry of Local Government and Community Affairs says thank you. Such gestures are heartwarming, uplifting, and encouraging, as it shows the spirit of voluntarism and coming together to help those in times of crisis. Ebyen vwala, se la osi ke nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Vitana Gabriel pou prezant ou avek nouvel spor dan en pti moman. Bonswar.